Ia, e fiafia lava e toe faatalofa atu i si o tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso. Malo le soifua manuia. Ae alo maia i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Faraile, 24 o Mati 2023. Ia a tatou tala tomua. Sa matuai tagi se tasi o tamā i luga o le faasoa a se tasi o leitio i Samoa ona o le lē maua o fualaau ma vailaau mo lona gasegase tumau. O nisi o faasoa sa faaali o latou finagalo, ua tatau i le Malo ona tuu le poloketi o le miliona, ae ave nei miliona e totogi ai aitalafu o supply i Niu Sila ma Ausetalia, ua lē mafai ai ona aumai fualaau ma vailaau. O nisi sa faapea mai, ua ese mea ua ave i ai le faamuamua a le Malo. Afai o i ai ni tupe, totogi vave aitalafu, ae aumai fualaau ma vailaau e fai mulimuli ai nisi mea. E pei ona silafia, o le lē maua ai o le tele o fualaau ma vailaau, ona o le tuai ona totogi o aitalafu i suppliers i Niu Sila ma Ausetalia. Peitai, sa faailoa e le Minisita o Tupe, o lo o tele tupe a le Malo, ae ona o le tuai atu o le faagasolo masani a le Matagaluega a le Soifua Maloloina, ua mafua ai ona tuai ona totogi nei aitalafu. I nisi o tatou tala, ua faailoa i luga o upega tafailagi le ata o se tasi o fanau aoga mai ni manua mai se sasa a se faiaoga. O lenei ata, o lo o i ai ni faamatalaga le fiafia a le tinā e ona lenei tamaitiiti aoga. O foliga o manua e pei sa sasa i se auupega malo, e unooa ma e foliga mai e faatele ona sasa le lima o lenei fanau aoga. Sa faailoa e le tinā e usu atu i le taeao i le aoga, e le o aoga le faiaoga sa ia sasaina lana tama. E le o iloa le mafuaaga ua soona sasa ai faapea lenei fanau aoga e lenei faiaoga. Ma tatou tala faaiu mai Niu Sila, ua faailoa le faanoanoa o matua o se alii talavou i le maliu ai o si alā tama i lona inuina lea o le pia ua faaigoaina o le Honey Bear Meth Spike Beer. O Aiden Sagala ua 21 ona tausaga na maliu i le aso 7 o Mati. O lo o faia nei suesuega a leoleo i lenei pia e faapea o lo o gaosi mai le aisa. I se lipoti mai a leoleo, o lo o faailoa manino mai ai, e le o i ai se aafiaga o Sagala i le auina mai o lenei pia i totonu o Niu Sila ma le faatauina atu. Ua ave ai foi ma lapataiga mo le atunuu ia aua ne i tagofia lenei pia ona o lo o i ai i totonu le drug A. O le vaiaso ua tuanai sa faatinoina ai toe sauniga o lenei alii talavou. Sa molimauina lona tinā i le taimi sa ave ai lana tama i le falemai, sa vaaia ai le malosi peitai, sa maliu i le 5 o aso talu ona i ai i le falemai. Sa faailoa foi e matua o Sagala, o si alā tama e ese ona matua sa fanauina mai, peitai, ina ua toe foi atu ona matua moni i Samoa, ona ua faaletonu a la pepa malaga o i ina sa laua tausia mai ai loa Sagala a o 3 ona tausaga. O lo o taofia uma e leoleo le tele o pailate o lenei pia o lo o i totonu o se warehouse i Ryan Place i Manukau a o faatinoina a latou suesuega. Ia, e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o tootooga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi. O tupe ia o le a maua e le Malo i le aumaiga o a foi o lafoga. A o lona uiga ua le mafai ona ausia, leaga e taatia mai totonu o le Tala o le Tupe, o la e i ai tupe, ae sue atu i totonu o tupe la e teugatupe e leai se mea. O le mea la lea e faasalalau soo mai e le Minisita o Tupe o le tau faavalea le mea lea e fai. A la makilatila mea e faamaoni ai upu ia e tautala atu ai le HRPP. O le a le faamaoniga o upu? E leai lava ni miliona o totogia i folafolaga ia na fai. Na ona folafola mai 150,000, 200,000 e a foi e fai mai ai ia poloketi totonu o le a foi o itumalo. O le mea moni, o mea ia na avatu e totogi ai le aufaigaluega lea, lea na dictate atu e latou. O le maualuga o totogi ia ma le komiti. O le a faapefea ona gaoioi le komiti? Le komiti ia a le itumalo na totofi. O a taimi e gaoioi ai totogi a latou a latou alaga. E oo mai la i le taimi lenei, e leai lava ma se poloketi ua faia. E le i oo lava i se poloketi. A o lea ua alu le 3 tausaga ua tatau ona $3 miliona le mea e aumai. O le ala lena e le mafai ona matou tuufaua mea ia, leaga o mea na folafola e latou. Afai la na folafola, matou te tulituliloa, ma o le uiga lea, lea ua afaina ai ia pisinisi. Ua o faafia, o faafia, o faafia i le Matagaluega o le Tupe ma Matagaluega e totogi mai aitalafu a le Malo, o lea e faalagolago i ai nei kamupani, e totogi ai a latou aufaigaluega, totogi ai latou NPF, totogi ai latou ACC, mea ia o tupe o mea o faalavelave faafuasei. Ia totogi ai ma latou lafoga. O a la mea a totogi ai? O lea e ma totogi ai ma latou aitalafu, totogi ai ma le aufaigaluega. A o lea e a foi e saisaitia ai le Malo, ae leai se mea, ae leai se, ae le o totogia, e le o totogia aitalafu i kamupani ia. O nei la ona e fai soo, e una'i mo mea o kamupani, ia ma nisi foi o faalapotopotoga a le Malo ina ia faaliliu faakamupani. Ia, e mo mea o le tala i le tusi oti. Tala i le tusi oti. Na o le tau faavalea, tau faavalea, tau faavalea o le Malo lea e fai. Ia lea la ua maua mai isi mea. La ave le tai 10,000 ma ma vaa ia tolu. 10,000 e una'i ai ia vaa ia, ia vaa nei o e fafo. Ia, ma le 60,000 e pe a sili. E ese le faigofie ona totogi o nei tupe. A lea tagi mai ia fomai. Tagi mai ia ia teine tausimai i le lē totogia o latou overtime. Ia faapea foi ma isi directors i le lē totogia o latou alaga. Ia, faapea ma le toatele o le atunuu, o lea e faalagolago i vailaau, i le leai o ni vailaau. A o gasegase ia e gasegase ai le tatou atunuu, o gasegase matuia. O lona uiga, latou uma ia e 65 tausaga, ua leai foi ma se aoga o le penisione o se vaega e avatu fua ia vailaau. Ma e lea tagitagi pea i lou mafaufau le tagi a le isi tina, ua mafua ona oti lou toalua, ona ua fiu e alu e aumai ana fualaau o le suka ua le maua. E toafia sefulu la ni, toafia selau nisi o matua, tagata matua ua feoti, talu ai la le tulaga lea, talu ai le mea lea. Ae pei e le mamafa i le tatou Malo. Ou te tuufesili foi, o lea o le a tau auaina faagalugalu, e le mafai ona galo ia upu a le Malo, sami le 60, taua ia matou, leaga o le 40 o le 60 lea, o mo mea o galuega tetele sa faatino e le vaega lenei. 40 o le 60 lea sa manuia. A o le 20 mai le 62, o se taimi pito sili lea ona exercise ai le tulaga o le gaioi ma le faaeteete o uluai Kapeneta i lena taimi, a o tau faamasani i galuega fai ma le lavelave o nei mea o le fau o se Malo e moomia ai ni tupe se tele. O lea e tau suesue ai le Malo ma tau faamasani. O lona uiga, o le uluai 20 tausaga, e le tele lava ni mea na fai. Ma o le mea moi lava, o mea na faatino i le taimi o Siamani, omai foi Niu Sila, o le tele lava o mea na fai e Siamani, na tumau pea. Laitiiti lava mea na faatino e le Malo o Niu Sila. A lea la ua tulai mai, o le tele o le galuega i le 60 lea e sami nei, o mea na faatino i le 40 tausaga talu ai. O lea foi la e faataua e matou ia le tofa lea e aumai e le Malo. Faataua e matou ia le tulaga o le avatu o tupe faapea i le atunuu. Ae pau lava le mea, se ia fai ma le faautautaga tatau ma le tulaga aua ne i ai se fai mea faapito. A o le fai mea matilotila faapito i nisi, e le o se mea lelei. O lea matou te faatali. Afai o le 60,000 lea na ave ma le isi aulotu, tai 1,000 le tausaga mo le 60 tausaga. Faapefea isi aulotu la e faatali mai e oo mai i le taimi lenei? Faapefea? O le a le tulaga e tatau E tatau ona aua ne i fai mea faapito na o se aulotu toatasi ua te i lava ua ave matutu i ai le 60,000. Le a lelei. Matou te le o faapea atu la o se mea leaga. Ae aumai foi la ma le 60,000 mo matou foi falesa la e faatalitali mai. E leaga na matua manino lava le faaaliga a Fiame i le faasilasilaga sa fai uka i le maliu o le Sui Taitaifono o le EFKS. Ae faapea mai, o le isi vaega na avatu ai le 60,000, o le samiga o le 60 tausaga, na mafua ai ona 60,000. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i Samoa ma fafo atu o si o tatou atunuu mo lou silafia. Mai le tautua a le Loa Pei Samoa, manuteleina le faaiuga o lenei vaiaso, tatou toe feiloai i le vaiaso fou, ae mo le taimi nei, faasoifua ia.